Қазақстан ұлттық арнасында. Қызығы мен қиындығы қатар жүретін танымал жоба өз жалғасын табады. Табиғат адам баласына сұлулықты ұсынғанымен, оның қауіп-қатерге де толы тұстары жеткілікті. Біз онымен тығыз байланыста өмір сүреміз. Ол жердің өз ережесі, өз қожайындары бар. 6 қаңтардан бастап 24 сағат бойы табиғат құшағында жүруге дайын бол. Сұлулыққа куә болып, өз қорқынышыңды жең.